dingin sama lembab. Maka dingin sama lembab diobatin dengan kering dan panas, kan gitu. Ya kan? Makanya waktu zaman si virus kemarin tuh kan jahe naik daun. Mahal banget jahe. Ya kan? Tanpa sadar orang memakai pola itu. Jadi nanti kalau anak Anda batuk pilek di rumah dan cenderung keluhannya itu sifatnya dingin atau lembab, jangan kasih buah sama dia. Terutama buah-buah yang banyak airnya. Paham? Kasih apa? Rempah-rempah aja. Tadi yang saya sampaikan pagi tadi itu, kan ada bunga lawang, ada kapulaga, apalagi itu satunya? Cengkeh ya. Itu kan panas semua tuh. Bahkan karena kecenderungan makanan kita di orang modern ini, kecenderungan makanan kita tuh kalau nggak dingin lembab. Gorengan tuh lembab. Jadi Anda harus punya pemanasnya.